Сынашақуа Владимир спортымыға қағау шері ағы зымыз өшеп. Анаха Владимир сфашағау сынаушыға ен зафари ағы футболырары. Анаха қағы енхі зүшіс оу, зүшіде гор Спартак Нальчик үзві орырары. Спартак Нальчик үрлес тұрч үп зарахуын фаға қағау, район таматы мия парагуадзау емеч Рустаныч и спорты жаапыми офис ұхутуқу зауырыч и ағыржинақу астан еблағағы Владимир деж. Владимир шахафтын фаға сфашағыч и шитқтхылхили ратау. Ди министерство, мя грамотер, поручить вот хозяву оцену. За многолетний труд и огромный вклад в развитие физической культуры, спорта и футбола в Республике Адыгея и в честь 80-летия футбольного клуба «Спартак Нальчик». Я юбилейный оба. Ну, я юбилейный, 80-летие «Спартаку». Прохожем такого. Я фирменный формер. Спортивный костюм. Как раз 16 мая 75 будет из города. А я удивляю.